Fábula, del perico atrabancado. Creada por Julio Ferrá. A la orilla de una selva, vivían un chango, un perro y un perico, que iniciaban un trabajo en equipo para darle mantenimiento a las casas de los otros animales. La señora gorila les pidió que pintaran en su casa un paisaje con muchas nubes y el mar incluido. Les adelantó su pago para que realizaran su encargo sin problemas. El perro le dijo al perico: "Mientras yo voy por la pintura, ve tú a comprar las herramientas necesarias para realizar un buen trabajo". El perico tenía buena disposición para realizar lo que se le encargara, pero no ponía atención en las indicaciones, por eso hacía cosas que estaban fuera de lugar. Gastándose el dinero equivocadamente, el perico trajo en vez de rodillos, bolillos y mieles en lugar de pinceles. Al darse cuenta del error, el chango dijo: "Afortunadamente, yo tengo algunas brochas que podremos usar para concretar el trabajo mañana". Al siguiente día, queriendo impresionar a sus compañeros, el perico se levantó muy temprano y comenzó la labor, sin saber realmente qué debía hacer. Como era muy pequeño, pintó la parte de abajo hasta que se acabó el color blanco, destinado para el cielo y las nubes. Nunca aprovechó que tenía alas para llegar a lo más alto, se conformó con hacerlo cómodamente, al ras del piso, desperdiciando la pintura. Cuando llegaron, el chango y el perro se dieron cuenta que estaban perdidos, pues la labor del perico había sido inútil y complicándolo todo, porque se acabó el material poniéndolo en el lugar incorrecto. Moraleja: analiza previamente el resultado de tus acciones. Eso te ahorrará esfuerzo, gastos y complicaciones. Las buenas intenciones no son suficientes para realizar satisfactoriamente una labor. Además, se requiere atención, previsión y planeación en lo que se va a ejecutar. Trabajar en equipo da grandes logros, no hacerlo rinde pocos frutos. Espero que haya sido de su agrado. Yo, Julio Ferrá, les deseo lo mejor.